E meta primordial di e biahe tabata e kongreso di VNG, pero di mes banda di esaki nos kada un tabata tin nos sitanan apart tambe pa trata diferente tópiko. Pa loke ta trata mi persona, mi tabata tin un sita tambe ku un dje promé sitanan tabata ku Fundashon Splika. Esaki manera ta konosí ta e organisashon ku ta sali na Hulanda na vanguardia pa e idioma papiamentu i ku ta duna nos tambe sosten den nos trayekto di rekonosementu di papiamentu. E motibu dje sita tabata preparashon pa e kòmbersashonnan ku mester bini ku representantenan di Raad van Europa pa sigui e proseso. Manera ta konosí, aprel ku a pasa Ministerraad na Hulanda tambe a aprobá pa papiamentu wòrdu tumá den e Manifesto Oropeo. Dus esaki tabata pa sigui monitoriá kon e proseso ta kanando. Un dje otro kosnan tabata e akohida di mucha, Best for Kids. E programa ei tabata tin un trayekto tabata kana nèt promé ku nos a yega kaminda di tur tres isla e proyektleidersnan, e Hendenan, direktornan involví den esaki tabata tin nan siman di trabou i el a kulminá den e dia kaminda ku mi persona di Sint Eustatius, señora Alida Francis i di Saba tabata tin representantenan, nan mi bisa riba e parti di e stuurgroep, pa nos a tene nos dia di trabou kaminda ku e tópikonan primordial tabata e asuntu di kontinuashon di e programa Best for Kids, Biramentu gratis di akohida di mucha si òf nò, i tambe e parti hopi importante pa kada un di nos isla, e parti di edifisionan pa krèsh òf e parti di sufisiente espasio pa muchanan por bai un krèsh òf akohida di mucha. Banda di esaki di mes tabata tin, pa loke ta trata e pida di akohida di mucha gratis, di mes esei ta un dje topikonan ku nos komo Boneiru nos tin años ta pleita p'e òf bringa p'e. I esaki tambe tabata un dje puntonan ku sigur den kombersashonnan ku miembronan di Kamer Nos a keda trese dilanti ku pa Boneiru òf pa islanan bes nos no ke manera na Hulanda nan ta premirá 95% grátis pero nos ke bai gewoon 100% grátis. Esaki tabata e mensahe ku nos a hiba tur kaminda ku nos a bai, no solamente komo Boneiru pero tambe komo e otro islanan. Banda dje esaki di mes tabata tin e, na mi bisa, e usual kombersashonnan na e ministerionan. Den e kaso aki e biaha tabata na ministerio di SZW di mes, kaminda e tópiko, ya, mas ku klaro ta bai over di e situashon di pobresa ku nos ta den, e stapnan ku nos ta bai tuma i un di e stapnan konkreto awor aki ta e parti di e energietoeslag. Por fin nos a haña e, na mi bisa, e green light pa nos por atendé ku esaki. Esaki ta e asuntu di 850 dòler pa kasnan di famia di un entrada bou di e sumanan di regioplan ku nos ta hanteer. Pero di esaki nos lo duna informashon apart na momento ku nos ta kla pa ranka sali mas konkreto. Pa loke ta trata e ministerio di OCW, esei tabata dos sita separá. Un di nan tabata di mes tokante edifisionan pa skolnan i tambe akohidanan i tambe un posibel kolaborashon ku un munisipio na Hulanda pa bin yuda nos ku e plannan pa futuro di mantenshon i tambe kon ta sigui atendé ku skolnan nobo ku lo mester bini a base di kresementu di poblashon di Boneiru. Pero esei tambe, de, ora esei ta mas konkreto, lo duna mas informashon tokante di esaki. E otro parti importante ku OCW di e parti di kultura ku nos ta atendiendo kuné di mes manera ta konosí ta e proseso pa yega na un biblioteka nobo. Mi por bisa ku nos a haña aprobashon di nos plan di kon ta kana yega i basá riba esaki nos a haña e suma di 300.000 euro. I mesora einan na mesa nan a bisa nos tambe ku tin un mion mas disponibel pa nos por sigui enkaminá e trayekto i nos a sinta einan tambe pa papia tokante posibelnan manera di finansiá e edifisio nobo di e biblioteka. Pero punto ta, biblioteka nobo ta bai bini, un edifisio nobo pa nos biblioteka I manera ta visibel kaba, apesar ku ta den un edifisio aktualmente no adekuá, e personal, e hendenan ya kaba ta hasiendo mas i ta brindando mas tipo di servisio. Por último, di mes tambe tabatin e invitashon pa otro aktividat na manera esun di Keti Koti ku tabatin i tambe na e productiehuis Flow na Rotterdam di e hóben di nos di Boneiru, Emers, ku ta un artista einan i ku tin plannan serio pa Boneiru.